Sebab kito nok doa paling pendek ni. Ado tanyo, takdok ko we doa hok molek-molek? Lah, mu hok ado doh tok molek gitu. Ha, dok ado hok doa molek. Mu tok ingak Rabbana, hok tu hok dok bawok sokmo, pah tok molek noh hok tu. Yo, hok dok make sokmo lah. Make sokmo jadi nok tuka selero. Dio pah supo tok molek gitu. Tok gitu ko? Ha, habih tu doh duk lamo jadi lain doh tu. Ha, tu dio. Akhirnyo tanyo buleh, ado ko doa molek-molek? Mu tok ingak Rabbana atina fid, ingak, apo nok hok mano lagi? Mu ni tomok tok tahu kalu. Cukup lekak nok tu. Bawa sapo tok sega weh, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Masuklah sega dale tu. Nah. Takdok make ni payoh kijo, Rabbana atina fid dunya hasanah. Gitu lah. Ha, ni ado tu tunjuk gi lah tu. Dok cari hok molek, hok molek, molek. Molek mano hok molek, lebih molek ado doh. Ado pulok kalu ore cari jodoh pun doa ni gak. Ambo ni takdok temu jodoh. Rabbana atina fid dunya hasanah. Baso nok sore lagi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Tu lah, takdok gi ke lain doh. Takdok gi ke lain, dok pusing kok tu. Ha, tu dio. Ore panggil suatu perkataan yang sedikit perkataan tapi padat, ore panggil. Ha, lengkap, dio panggil jawami'il kalim.